uklok ang date saliya. Aphuru ang tongo, Mongol tongo, chini Mongol, Jiten Debbarma tongo, Bisiketu tongo, Sindhu Jamatia tongo, tei Maharaj tongo. Aphuru bo gosejak. Bo gosejak. Boni first option tamo samani, bo sao ek number, ang IPFT o phai hap phainai. Hap phaikha hwnkhe, nirok ano kaisa important post ma rinai, rinai. Tei bo sao, ano nirok CM ni project, khlainai CM project, chwng gosejak. Boni first option. Ang IPFT phai hap phai sinai, IPFT phaimani pore o nirok jono important kaisa post ridi, rinai. Tei bono CM project ma khlainai, salaijak. Ek number. Dui number tamo sakha bo duita option. O khepego jekhaphano chwng IPFT rok kwbangma seat nagwi norok ma bachanai. Boni nini kok bai chwng 22 ta seat bachanai chwng chithi rohorkha Delhi o. Ang je thang malaijak JP Nadda bai. Abo boni kok bai. Norok kwbangma seat nai bachadi, bachak hangkhai ang campaign khlainai norokni bagwi tei ang rang bo rinai. O kok sao. Ano siniya, chwng khorokba tong chini neta, nwng borokno bo swngnai di. O kok bo sao. Norok kwbangma seat nai bachadi, hwnkhe ang norok bai tongnai. 22 tani upor norok bachadi, kaham kok. Teibo sao bo, jodi chini rok kom seat nai bachakha hwnkhe ang norok bai kwrwi. Bo sama hwnkhe, jekhaphano taklai, anchalik dol, chwng ADC dokhol khai nangnai. CPM ya, Congress ya, BJP ya. Anchalik dol chwng jekhaphano dokhol khai nangnai. Abo bagwi chwng kwbang khe seat nai ma bacha nangnai. Bo sajak. Abo bagwi chwng ek bosor swkang, obo ek bosor swkangni kok. Chwng JP Nadda no chithi roikha. Chini Maharaj ni kok bai ang je thangwi sakha chwng 22 ta seat bachanai. Abo boni se nahormung. O hai kok third number bo tamo sakha. Wngya hwnkhe chwng jodi se bo khe third option. Chwng jodi se thansa wnglai manliya hwnkhe bo sakha, "Nirok bachadi, ang bachanai. Tei nirok bachama jaga ang ani, ang bachaya. Je BJP bachama jaga ang seat rwnai, bo bachanai," sao. O kok biyang thangkha. Last o khe tamo wngkha chwng agreement khlai, nok nukha chwng file khlai mani. A file o chwng nang nang pore rwna. Pore abo document chwng no tongo. Boni soi gwnang, kaka NC Debbarma soi gwnang. Ar tamo sakha bo. Obo hai rok de sotto, kubui. Abo Ishwar no jawab rwnai, public jawab rwnai. Bo ano siniya. Nwng Patalno kok nari boni kok. Bo chwngno sakha, ang dui tinta. Abo bo kok samani, tabuk ulta kok sai tongkha. Teibo sao bo only Tipra Motha. Chwng kwnwi se wngnai sao bo. Tei oro Patal kwrwi kebo kwrwi. Ang borokno ani Motha dai dai rwbainai, haphanai borok. O kok sajak bo. Ek bar chini agreement tongo, nono chwng phunuknai. Only IPFT Tipra Motha khai se chwng alliance wngnai duita se. Tei bad baki bo khe borokno khe ang koinai, borok jotono chini Motha phai ha phai di hinwi. Khade khai mankha bo. Bo sabole chini agreement bo. Teibo tongo chini bo saka. Chwng alliance wngkha hwnkhe chwng tinjon no o jaga obo wngnai, core committee member wngnai. Pradyut Kishore tei ang. Chwng tinjon se aro core committee member. Chwng kebo policy nai. Bo sajak. Core committee member, chwng alliance mani pore sabo, chwng chukro osuye tongo. Teibo sabo bo, M Tipra Motha, jon si dui party si chwng alliance wng bachalainai. Tei kebo ya. Jodi borok phai muchung hwnkhe borokno, INPT rokno, borokno Tipra Motha phai ha phai di hin borok sanai sao. Bo try bo khlai khena. Abo boni borok. Chwngno saka hai hinwi, jotto borokno chwng swbai pai bai nai, borok Tipra phai ha phai nai, Tipra bai IPFT si bo try khai kintu bo Bidhan Sabha kok narwk maliya da. Patalo bo try khai kha, ang sai mano. TSP bo try khai kha. Borok derok khai, abo boni borok ang sai maya bo tamo khai kha. O kok bo sajak, chini agreement no chwng khlaijak. Aro bisi tongo je bo alliance wngnai mani omono tin karon tongo. Chwng tinjona chwng core committee member, policy making, chwng tinjon salaigwi jekono jinis chwng solve khainai. Chwng nukha, aphuru Maharaj bo thangpai bo Delhi, obo Shillong o. Animesh saklai rikha, chwngno bo swngya, photo swngya khlai bo sai rikha, 5 tarikh o boni ni joining gathering nai. Chwngno saya. Kintu agreement haiya bole. Aro to chwng Maharaj, ang chwng kwthang si. Chini nini policy maker, core committee member. Chwngno sayagwi, Maharaj no sayagwi, bahai khlai Animesh le 5 tarikh o meeting hinwi sai rwkha. Abo press conference khlaiyo. Chwngno saogra di. Chwng ajo salainai phaidi. Chwng ajo salaima bo kwrwi. Jukti budu khlaima kwrwi. Bo chwngno telephone bo khaima kwrwi. Hothat khlai bo tongma chama. Bo khai rikha 5 tarikh borok joint gathering. Chwng obak nangkha. Ang Maharaj swngokha. Maharaj bo bhakha ma khlaikha. Kok to tongmani nwng bai chwng bai salai si plan khlainai. Tar bo khlainai khlaiya to chwng salai nangnai. Nwng 24 tarikh tino thangkha kaham kok abo chwng join. Abo chwng advance chwng sajak. Prai nini ek mas swkang chwng abo chini program tongo. Ar nwng join khai baikha. Tamo kwtal khe program khaina hwnkhai chini core committee member tongo, ang tongo, MC tongo, nwng tongo. Chwng kwthang si obono chwng sana dorkar. Hwnkhe tamo chwng kwthang achuk laiya. Nwng sai de man bo sa sasok maya. Hwnkhe omo hai khlaiwi Animesh challenge khaikha aphuru. Bo to nok sai mano, belai baji, belai kok kwrwng, kuno obo kwrwi. Chwngno bo swngya. Ei, omo khe bo tini hothat khlai bo decision nakha. Ang Maharaj swngkha, o bai khe wng man. O bai khlai tini ang saka je, jekunu samung khlaina hwnkhe kubui bai kwthar bai samung khlai lainai. Oro kebo nini tatal phake sagwi abo long lasting khlai maya. Chwng khnakha, Maharaj kapmani karon tongo. Bo chwngno manliya. Boni kok bo khnajakliya. Boni oro kwtal kwtal borok thang habwi kha. Ang khak sai Maharaj onek dukho nang sai mano. Tangwi boni dol, boni sango bango jottono bono tani sanai, bono ulta pala sagwi kok sama nai mangsi. Ang bihas khaio. Maharaj takhon bo ano hamjago. Ang puila sai thangkha bole. Sara Tripura rajyogo boni bondhu jodi 10 jon tongkha khe ang khorok khopjaknai. Ang bono chwrai phansini nugwi phaigo, bo ano nukjak. Ang bono bwswk khe hamjak, boni buma, ani Maharam Bibu Devi, ano bwswk khe hamjak, boni bupha thwi thangkha. Bupha ano kwbangwi kabo. Ano bwswk khe hamjak boni bupha, bo sai mano. Kintu kwtal majaro phaiwi, ulta polta borok phaiwi, bono belai kheno thwng phaikha. Kok kaisa kwrwi ba, "Bagher name khiyal khai" hwnma hai. "Bagher name khiyal khai." Omo hai wng tongma khe borok. Siyal mangsi boni uklok wng tongma khe tabok. Ang puila sakha bole je ek mas swkang Tipraland no kulnai, tokhe bo Greater Tipraland phu. Ek mas swkang se bo sao, gur birodi Tipraland ni birodi. Tei kaisa kok Bangla bai sama ang muido mankha. Dose chokro Bhogoban Buddho ma hai. Dose chokro Bhogoban Buddho. Bhogoban poito si kobor wngma thango, Buddho wngma thango. Boni, bono guri soitan rok kok sakha hwnkhlai, bono saichung si mwtai hinkhai. Tei boni gana gani joto si soitan no se hinkhai. Dose chokro Bhogoban Buddho ma hai. Bo Bhogoban no, kintu ta bo Buddho wngma thangnai. Tangwi boni sango bangoro jebono pressure khaikha. Chwng saimano boni sabo dol tong. Boni sabo dol tong naidi, boni chwng nugo, boni record naidi di. Track record naidi di. Ang bumung khuliya. Public o boni image bwswk tong se naidi di. Bo public tam khlaikha. Norok joto saimano. Ananta Debbarma, Lok Sabha o bo chwng bai tongmani. Bo saka bo si vote bachana phu, Lok Sabha o. Bo ticket no chwng, ang sa, bo chwng salaikha, chini election committee salaikha. Nwng le okra wngkha, bwle ta juan juan bagwi tong khai. Plus chwng aro omo to Lok Sabha election to oro Gram Panchayat chairman haiya. ADC ni MDC haiya. Nwng Delhi ma thangnai. Motamoti phikani borok nango. Abo bo khe aro bo sai tongkha, bono ticket ma rinai Lok Sabha o. Bo se contact khlainai phu. Hwnkhe chwng salai, ang saichung ya chwng pal salaikha. Aro bo ticket maliya, April khe thang paikha. Ono party thang paikha. Omo hai khlai je nini INPT bai kakha bo naidi. Aro bo ticket maliya, kang phaikha INPT ni. Aro ang tabuk khnawi tong, bijra khna bwswk bo sejai tong. Tini ati borok rok, tini koita party swlaikha, puila CPM tongmani, April phaikha nini TUJS, April phaikha nini tamsanai INPT, boni pore NCT, boni pore nini tabuk INPT wng phiyokha, tei Tipra Motha wng phiyokha. Ekta jibono soi satta party swlainai, abono chwng khe swlaimanai. jati dophani bagwi. Boni bagwi takhuk bukhurok, tei kwbangma kok tongo ang saliya. Ang obono kokma sanai, je borok kubui, je bwkha rwi samung tangnai, bono joy wngnai. Haino saka saka nokbaro phaiwi, bo nokbaro uri thangnai. Jotono hambai, khulumbaikha.